Dem postpone APC presidential campaign. Federal government say make universities no reopen. No link us to Southeast killings, na IPOB talk am. Thief attack AIT executive director. Baba Ijesha say im health dey worse. Una welcome to All News Nigeria. My name na Flora Dairo. Dem don postpone APC presidential campaign wey suppose start for September 28, 2022. Na Simon Lalong, wey be Director General for Tinubu Shettima Presidential Campaign Council and Governor for Plateau State, announce am. Im say the adjustment na unto say dem wan take more stakeholders, make everybody enter their timetable. Federal government don yarn why dem order say make dem no reopen universities. Federal government wey don talk on Monday say make students resume don change wetin dem talk, say make dem no resume again. One senior official for Ministry of Education talk say na unto say ASUU still wan negotiate with federal government, dem reverse the resumption. IPOB members don talk say make federal government no link dem to the killings wey dey happen for Southeast. Government don talk say na IPOB dey attack all the security personnel wey dey the area. Emma Powerful, wey be tok-tok person for IPOB, say dem no put hand for any killings wey happen for the area. Im say make government leave dem alone, say dem dey bigger than their political strategy. Powerful say all the violent acts wey dey happen for Southeast na everything dem stand against, say IPOB no fit do am. Thieves attack Mark Imoni Amarere, wey be executive director for Dar Communications PLC, for Monday evening. The matter happen around Community Staff School for Asokoro area, Abuja. Report talk say Amarere no get any injury, say na only im properties dem carry, but say the driver carry small injury. Dem come warn other colleagues say make dem dey very careful when dem dey drive, especially for night. Now, on top entertainment tori, Baba Ijesha don talk from im hospital bed say im health dey dey bad for prison wey im dey, say im no wan die. Baba Ijesha, wey dem carry go prison for July unto say im rape one small pikin, say im no dey get enough sleep and food. Im say im bin get one illness wey don dey worse since im dey jail. Im say im just dey suffer for wetin im no know, say na God go judge Princess, wey accuse am say im rape im daughter wey she adopt. Baba Ijesha don beg everybody say make dem help am, say im no do anything and im no wan die for prison. Na wetin we get for una be this for All News Nigeria. My name na Flora Dairo. Una bye bye.